Thanks, Maritza. O, di ba lang, mga kapuso, madamo na naman kita sang natun-an party sa taxes. This time, may matun-an naman kita party sa sea cucumber. As in, pipino sa dagat. Ano bala, ina? Ina ang tutukanta sa Agreeing Agree. Daw mga ulod sa tubig kung imo tulukon. Mananam-nanam kung imo kaunon. Sa merkado, mahal sini ang baklanay. Ang rason, nagapatamis kuno sa paghirupay. Ini ang sea cucumber. Sandfish ang matuod nga ngalan. Diri sa ship deck, pito ka scientist sa ila nag-aatipan. We are working on this basically to introduce low cost technology for the community. For the community na balanta man sa mga fisher folks, di ba, mga local organizations sa Kalabanan, mga impoverished man na. So this is a very low cost technology na that's easy to handle for them also. Kung baklo nini sa Guimaras, tag 50 lang ang kilo. Kung dalo naman sa Manila, 3,000 hasta 5,000 na ang presyo. Apa ko ni pagwala sa pungsod, nagalabot na sa 15,000 ang baklanay. Gani hindi basta-basta ini nga negosyo. In the early 2000 to 2005, I think an average of $6 million from the exported product, which is the dried form of sea cucumbers, is generated. Ang luyag sa ship deck na matabo, tudluan ng mga tao sa ginatawag nga sea ranching. Halin sa hatchery, ipamanage sa ila sa nursery. Pagkatapos, buya na sa dagat nga bastan di sa seagrass hasta nga handa na ang mga ini maminata. Madamo man kuno ang benepisyo sa pagsagot sang sea cucumber. We are trying to push for it because aside from they can get money from the product, this is healthy for the environment because they feed low in the food chain, so ginakaon nila yagan yung higko na convert it to useful nila nga biomass, tapos may product pa ang tao, and nag-improve siya sa environment. At the same time, may income na na-generate ang Philippines halin sa product. Gani magbisita ako makigaangot sa Sea Deck Aquaculture Department, kaya ang pagsagot sang sea cucumber, Agreeing Agree.